Yang pertama, posisikan diri dalam keadaan yang tegak dan nyaman. Bila Anda atau pasien bisa duduk, lakukan pada posisi duduk tegak. Tetapi, bila Anda atau pasien dalam posisi berbaring, maka posisikan badan setengah duduk. Tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Buka mulut dan hembuskan nafas sembari bicara huruf K dan H. Tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Lalu hembuskan nafas sembari membatukkan.